Sama Pak Haji misalkan. Kaget ya. Udah diem, udah diem. Ada suara. Iya. Tapi lucu aja. Tapi dia ini Mun. Bisa dibuat Sepi, nggak ada orang di sini. Udah, kita balik lagi aja yuk. Habis nggak ada orang tuh, gimana nih? Udah, ulangin lagi. Ya udah, ulangin. Assalamualaikum warahmatullahi Setelah kelar pas prosesi kita seremoni pelaminan, giring apa lagu Preman. lagu Eh, sampang simping. Habis kutang di atas sampai. Siapa itu di samping? Rombongan orang datang bener-bener sampai. Waduh. Rombongan orang ganteng. Iya. Rombongan orang ganteng. Lalu lihat, Bang. Apa? Itu apa, Jeffrey Jeffrey Niko. bikin Jeffrey Nico. Kang Gendong. Ngapain saya? Eh, rumah gedung, rumah Belanda. Ya. Pageri kawan dikira besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana? Masuk acara sini kudu permisi. Jadi masuk acara sini, Bang. Masuk acara sini kudu permisi. Emang lu bapak ibu sebuah kerabat? Aku kalau ngomong kayak begini nanti. Maksudnya? Ayo dengan segala hormat. Makin terima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati. Iya. Eh, ke kampung Keramat Pelikurme sampai matang di bawah lari. Iya. Hormat abang besar rombongan etrime, tapi lantaran apa? Semua pada datang sampai kemari. Emang ada siapa malam? Aduh, gua tentunya ada matahari. Kalau bukan acara yang di dalam, nggak mungkin ada rombongan datang sampai kemari. Jadi lantaran acara di dalam. Eh, ditanya benar. Kaget, iya, betul banget. Lantaran acara di dalam pengen Iya. pengen duduk ke bangku pelaminan. Ya, Bang. Eh, ikan betutu mati ditusuk. Iya. Dalam kuali kudu masaknya. Artinya, Punya palang pintu nggak gini lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Jadi kudu pakai syarat, Bang. Pakai syarat. Emang, beli kayak kita yang marah. Bikin syarat kalau gini. Kalau mau bikin syarat, berarti mata itu nih. Sebutin nak. Eh, sebentar. Apaan? Gua perhatiin lu ganjar banget, emang lu siapa? Aku kasih ngomong siapa emang? Kasih tahu. Kasih tahu. Siapa? Emang jangan-jangan Bang Lilin beli cabai kagak berhenti. Nih supaya kenalin pacarnya Ayah Ting Ting. Ting Ting. Jadi pacarnya Ting Ting kepengen masuk. Iya. Eh, lu dengerin. Apa? Udah kuping dari Tangerang. Iya. Kuping mati jadi berantem. Artinya? Lu pasang kuping biar terang. Lu robohin dulu nih, gua punya palang pintu. Emang aku pergi dari dulu. Dari dulu dari sepatu. Maksudnya? Dan kantor beli barang itu. Bang, gue ingat kasih tahu. Waduh. Berani mau ngalahin palang pintu gua? Ya mana dengerin? Eh, kasih tahu. Aku. Aku. Eh, orang Betawi ngomongnya ae. Gua Ting, kamu jadi aku. Biarin apa biar halus. Biar halus. Ya. Sama Bang. Apa? Nanti gue meninggal, Bang. Jagoan. Aku korek tuh, Bang, mari. Tukang korek. Tukang korek. Yang di lampu merah ya. Eh. Bulan roah jangan dihitung. Iya. Baca rawi kudu pelan-pelan. Artinya? Gua malu sama arwahnya Bang Pitung. Iya. Kalau anak Betawi kagak bisa main pukulan. Hat! Iya. Kaget. Ya. Kenapa joget-jogetan? Velocity. Kenapa marah mulu? Bukan marah main. Ya, dulu. Eh, nih. Ini ampas kopi lah. Ampas kopi. Nempel. Main silat. Oh, silat. Nih, silat nih. Loh, masih ada musik. Ayo. Apa? Kalau mau banyak-banyak datang ke rumah bawa kopi. Itu doang. Nah, gitu doang mah, itu bisa. Kasih tahu. Eh, coba. Ayo. Ayo, kasih tahu. Ayo, bocah, gua potong badannya. Enak bener kalau ngomong. Ayo. Masih. Ya. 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 Makanya punya laki. Makanya lihat-lihat dong situasi begini-begini bener nih. Apaan korek? Oh, kolok. Kirain korek petasan. Ya. Ya. Ayo, ayo. Ya. Ya. Ayo, ayo. Lah udah berantem kalah. Mana tuh? Doain dong yang udah nyawe. Ada patutnya. Ikan udah dijemur di tampak. Iya. Nyawa rezekinya berimbang. Amin. Harus sholat tarawih. Amin. Eh, di sini gonggo, di sono gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Di sini jago ketemu jago, kita berantem buat buktiin. Kenapa emang? Ayo musik. Oh, lagian lawannya gini. Maunya gondrong belagu banget. Setan aja kesurupan ngeliat gue. Ayo. Ya. Apa yang apa? Udah, banyak laku emang. Eh, makan kue dulu paling enak rasa tape. Eh. Mau ngomong mulai mau kagak capek. Ayo. Ayo. Nih. Iya. Kenapa kayak gini? Cepet dong. Cepet dong. Ya. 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 Ayo. Ya. Ya. Apalagi ke sono, apa nabrak-nabrak. Oh, ya boleh sih kemana deh. Lagi tuh, Bro. Kan? Dari tadi buru-buru memang kita goblok buru-buru. Ngantuk lagi jadi seger. Ayo. Ya. Apaan lagi sih ini? Ya. Berantem, maju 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 maju. Bang, bang, kita jangan berantem dulu, bang. Apa ya? Ada banget yang seru. Tebakan. Iya. Hewan-hewan apa yang jalannya lambat? Hewan yang jalannya lambat. Iya. Hewan yang jalannya lambat. Salah. Kelabang, kelabang, kelabang. Ya, ini banyak. Siput, siput. Bukan. Apa? Apaan? Biri-biri. Kok biri-biri? Kan kalau jalannya cepet, tapi buru-buru. Ngomong mulu. Sakit. Mana? Jawab tadi nggak bisa diam. Bisa diam. Ayo, gue sunat. Iya. Ayo cepetan. Ya. Ya. Biar seru. Baiklah. Apa? Punya anak tuh siapin. Kalau sekarang yang digeber. Artinya? Kalau banyak temen ngeliatin. Boleh lagi dari sawer. Oh cepet, alhamdulillah cepet lagi. Pakai alhamdulillah dicepet dibilang. Nah, kan gua kan teman lu, Bang. Satu tim kita. Ayo. Kosong. Eh. Banyak gaya sih. Bisa gue. Lu udah mau jagoan di mana sih begini? Masa, udah nemu nih kaki cilok tadi. Apaan? Oh, golok ya. Aduh, nah. Gua pakai gila. Golok. Jangan dimatiin. Udah, panasan lagi lu. Selin sih. Gimana saya boleh nggak mau udah, udah. Pasaran banget jadi orang. Boleh saya langsung duduk aja di atas. Bang, tar dulu bang. Kenapa lagi? Nah ini yang masih ada. Oh, jadi masih lagi. Lah masih ada gue, Bang. Bang jual minyak goreng bawang. Iya. Bikin adonannya pakai karung. Berapa banyak lo punya jagoan? Iya. Lo jobrokin. Mukanya yang paling serem. Apa mau tahu bang? Iya. Jagoan gue. Ah, Nih. biar anak serem jadi gue. Lu nggak mau, nggak berani. Ini teh. Yuk, bersih. Kenapa dia? Keras. Eh, Anip. Gue minta jadi jagoan. Iya. Kenapa polisi India? Oh, itu anu deh. Lampunya bikin gitu. Sama. Abang, mulutnya gede banget kayak kuping ini. Abang kasih paham nggak ini? Kasih Kasih amplop. paham nggak ibu? Kasih amplop. Kasih tahu ya. Emang gua kedondong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Banyak ujungnya. Salon gue Johnny Andrean biar lo tahu. Jangan yang handsome lu. Lo bikin gue erosi juga lo. Emosi. Udah ganti. Emosi dari dulu. Kenapa? Emang makan bakwan anget-anget, rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Nih jagoan mukanya serem banget. Bulu ketek bisa dari muka. Bulu ketek. Kumis. Oh, kumis. SNI. SNI. Eh bang, emang bener paling enak rokok kretek. Tapi gue sukanya rokok sakit. Biar kata kumis saya bulu ketek. Ibu-ibu sih pada nafsu. Bu, nafsu bu. Saya suruh ngabarin kalau udah selesai jadi mau Jadi lu kemari mau ngapain? Eh, saya mau nganterin juragan saya paling duduk di atas bang. Oh, duduk di pelaminan. Mau di pelaminan bang. Gua tar dulu. Bangkunya gua tebang. Kalau bangkunya abang tebang saya dudukin di hambal bang. Hambalnya gua gulung. Apa? Belum belum mau dikemana kiloin. Hah? Gua mau jual. Gue dudukin, gue serba salah nih dudukin sono mau dudukin. Kan cukur aja mendingan gimana? Potongan apaan? Cemek. Cepmek aja. Ya sini tipis. Ntar kumis lo gua cepmek. Jadi abang siapa yang halang-halangin saya dari tadi? Oh jadi lo belum tahu siapa gue? Belum. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Tolol sejak lahir. Tolong bang. Anak setan ngeliat gue pada ngajir. Ah. Janda pirang ngeliat gue. Naksir. Wow. Eh bang, pasar baru banyak Cinonya, rada sedikit orang Betawinya. Di Jawa lagu mau nggak tahu sampai namanya, bergerak sedikit rontok hidungnya. Waduh. Balas Sakti. Balas. Nah, ini lewat-lewat begini aja. Lu jangan ngeledek, mentang-mentang lu kagak megang duit. Emang kapepuan ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Ya. Udah banyak jagoan gue kejar mati. Nih dia jurus pukulannya. Pas, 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 pas. kira-kira? Hai. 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 Berantem matanya ada kakinya, kaki ada matanya. Dari Hanif. Oh, dari Hanif. Makasih Nip, lumayan buat beli ST Solo. Mata duitan lah. Ajar bang. Ya, jawaranya KW. Jawara kita KW. Ya, Kalau gue copot. palsu. Temen lo juga nih kumisnya palsu kan? Beneran. Asli ada badaknya. Asli badak. Pedas lu tarik-tarik aja. Mau kata TV gue di Udah, jangan. Ampun, ya Allah, ya Allah. Bisa digaplok pakai duit. Digaplok. Udah, besok ulang tahun. Nih, nih. Pinjem nih, Ke. Ini. Ada pesen gak kalau? Ada bang. Apaan gue mau denger? Rombongan besan udah di depan pintu. Tolong kasih duduk biar kagak dongkol. Iya. Gue pesen cuma satu. Iya. Beli nasi uduk pakai semur jengkol. Request lu. Minta pesen. Kalau nasi uduk, nasi padang juga nggak apa-apa. Bang, bagaimana bang? Lo di sana. Gua di sana. Jadi ngomong dulu deh. Bagaimana bang? Ini selesai satu pantun udah. Apa yang boleh langsung masuk ke dalam? Nih bang, ayo mau ngucapin bang, mangge bukan sembarang mangge, mangge gue di kolong petikin. Kita bangge bukan sembarang bangge, emang menantu yang begini bang yang diarep-arepin bang. Bang, kalau telur gulanya merah, ada juga yang gulanya putih. Kalau saya ngebandel, abang jangan marah dan jangan juga diambil hati. Nih bang, Bang menjala mencari ikan ke tengah laut memakai sampan. Bila ada salah, tolong dimaafkan karena manusia tak luput dari kehilapan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.